Butala mputa tala chiwa. Butala mputa tala chiwa. Uba una mfumu na mfumu, nganga na nganga, bana bafwa yabasala ti yankulu ntambi nsunga mwana nkombo ingugu kawa bana tata analeba lukayalu jangura nkombo mwana nkombo bete lukayalo lwadja ngura nkombo beto bala bankombo tokata ja mukuti songa mubonga mbembo nzina malanda mandebeka mwikwimba mwane ndamba ntekulu kawunga ntekulu mbeme na putuka mutata ndebeka mwanga njimbu maba noma wama mutwalu sulu ya kumira mina ya tunina nyimbo tembote seno batata na mama tonele ni kwambila deno utonele yenge kenu batoto gita kiesika kingi akubanza kasani kubaka bonga lubote teta mukanga lukayalo ma kama monambo mesuki na ku ntima mulembo mputu aka botu sa unsana bonchi bishi mbosamo eka tatiketi ngumbiza lombo nsala jela mulu kuku ituvuturu tomo landa amfuluwa bakiri banda kawo bashi kumbwana kitase nongolo mukala kama rambo njila shimba kana kala kama rambu bankaka zetu mpasisa jinga bamwe batata zetu bamama zetu mpasisa jinga bamwe nigana nkunga wotu tawatensika koko lumbucho boni banza cho walulendo lumbucho boni banza cho bankaka pasiba bona lumbucho boni banza
Kibungwa mane. Kibunda balongo ti. Kibundo ti. Ingeta ni bobo. Tabeno munsaka tibeno. Eka wabana bantu na tisanzo. Ganyanza zini pakati na takampe. Tuviko. Guran samu bunsungu wena bo Kimuntu luwa wanua shikamatu shikamano. Ngonde itona mubuya mukumira mena na songa makejika. Tabi makejika munama kejika. Tujasira na MPV kata bakule na MPV. Lumbu chamfunu tena. Tuka lumbu tina tansamba no. Mungonda yanja. Muvu mfunda nkamavwa makumole na mosi. Le 6 avril 1921 PV ya kokele kumtanza kibu mfumo kimbangu ngana muyandika kwa ya kokele bateretse bangunza bayala kongori yaranza ya PV ngunza ya kokele ko bishi Kongo le 6 avril 1921 mumpasi zina za mwenye bakulukulu beto mulusansu luna babakiri mamankama mbanga la tata mbemba Zulu baneti nkangu batata kasola biji wabakula bwela mwanda baju bakula na mitino kuiza buna buri bamfumu kimbango batata ntwala lipeni ko biri nkangu wingi ka yukatira bantu buku baka wa sompola ka utekela kama monfu kwawo mfumu kimbangu pe nimpaka manemu ndunzi PV ya musikoke lubote tela songa kimbangi mukacho parakati mukongora ntotela ndolo vundu muna PV ya boba shiwa jimbu muna mfumuna bana batete ndala sala sabuchocho mfule buna kabo yakokela MPV na kirimu na kuna kwa kaka mufirani tuntumukina ka yanti PV yobu yakokele mfumu kimbangu kangamani ngonda tatu kwa ka sanso munika sariri kalongele naka nyaka sibabo bamupinga bamudingiri bamukanga ngonda tatu mosese mangungula kiriko yene momukoye swami ina samba de biju mushimba bungulo 6 avril PV ikokele 1921 tamana tangulo kwa mchino wa banjari avril mai juin juillet août septembre octobre kangamani le 3 octobre jugement il bouille condamné à mort ngonda kwa kasariri samba za tatu zikati na tansamu za tatu zikiriko swami mina tatu nina kete kushira na ba mubongo wele samvula makuma tatu za boloko 30 ans d'emprisonnement Kulumbumbashi Melta landa salueta salamu katiria boloko zeka kwa mkimpevi gonda tatu kwa kabana kimpwanza musalangura salu kimpevi kapele ko mpevi bakabatikiri lusantura na kimpevi munlonga wabami shoni munlonga banjari mu shoni munakata kubasila salu kiriko ilonge katanga biblia banguri kansoka babonso kampevi ya mwanda kongo mwanda vela buyankokela kata vutu longelana salamu biblia ko nimine mekata mu bombo munduje ke kata sarela bamujadi ambo meni samisamu ke katata kanilo vutu kwenda kulusambula bau kumishoni kani ko batakonda kuna kamba mukwesambila batabela kano vutu kwenda kulupitalo kanu ko batakonda kuna kamba mukwetambulu salusu ko bau kugimini bamulenzi kuna njala tena ambe kako batakonda bantu ambe kimbangu tabavu kasacha kuma ambe kuna nkambe mulande nukuna bakotula talaba kupiyote batila myanzi maluma kosaka na lambo kama ta lambo kana moko bianka makulu batabo tataboka ngambu nitalama bata telama malongiri boka tabo mpeve jikita ta jikita mubonge museno mbwa mbaze ko badukire majiro ni chataba mchatiri il y a un petit même animal qui le végétable Kimbangu interprète la Bible à sa façon. Bible katabu tunatora sila buna butatso negana rabeto ko mumpila yandi beni ke katana tinake mpevu bura samno kwa kabagila mambo kakaba mere na mitatu amba kampeve yina yandi wele kota boloko mbula makuma 30 ans d'emprisonnement peve yina peya kota kwa boloko
wabu kasala na nituko kampe vya kokala mtimbange tena tayani beto na beno sijirufa nsunga mwana nkombo ki lukalu jangura nkombo jamwana nkombo beto na beno getwenina ngana mine mezinani mukujitambula kampe vyo muna lumbutina pesa lunga na kabeta maniso ono tizenga ba zenga choma kelaba mudzila mboka beto tusira takolandi lutambi la bakulu kulu beto ni getona ni motatu la ntambiza beto batel tinchiya nkulu ntambiza mona ambaka ntambiza beto ni motutaza tula musaluchi basari bawo mumbandu yeka ya beto baba kabuta bana netuzina ko mukuyisala sala kaba mfumu machua kaba mfumu kimbangu kaba ya kimpa mvita mukuboka bankama kulu basakimbanga tuzemu ko tulumulo sabanku kayika ni mbandu ya beto konso kanda na lusansu lwanzi konso kanda na kimbangi yandi boka shimbiri kombo muncha kimbangi kombo jinga jiriji saro kyandi mukombo kirikya sarila betu baturuma na shimba makombo muncha kimbangi utama songa na kombo rina rabakiri yandi na mkombo makutama shimba betu mumbandu mwaumu mtinta yina ya mfuba ikirilu hata na mpembe ntsansa yiri yansi utwe munjila kongo utwe nabandombi ukandra mama wa ndombi konso kanda kabakula mukuyu wanji kabakula kimeni yanji kabakula nchilulu zanji kanda na misana mingi amboka kandara beto na beno chemu samtuzabi na mvile pesele beneto bakani za batanu wanisa kabazabi daza bungu bilana sansa ko bungu chinzenza bele bonga ba mona bututula mvila nwanisa ba nwanisa chinzenza chena cha batama bakila cha batanu wanisa mvila chaba bandagana kayanti mulele nso mpaka utemenaka ambe mungansi ni chokumbele ni kukambila ngungu ni tungurla mampene matini mamunga mpene tungurla ngamu lele tungurla beka tungurila buna tashimbirle nonguria kaka tabakule luka elukanga manaka wa katushira kubusabusa tabakule mpeve lusanzu lote bolu tatela mbaizanka ziri kwa huko mbaizanka no zubirila monabo nzonzi nganga nkanu zilibaka ko pele ko nzonzi zankanu zilibaka ko botu tata lumbutiti ba juge ba procureur bo ba wantu ba nzonzi botu ba avocat wo ya semitieno bele ga mufuma basire musenga mufuma batama kamba mo loputu fromage nchomu neno baka nsende ha kabao baka fromage niganda birisa kala kidi baka mpewe ya yinene birila mwenaka mfundu mbajankani justice bilia shila mbajankani lieu de justice ha suba na tribunal biliga na kanzengolo za mambo musamuka utadela kanako kanderiri kandenjiji kandediji nkangu egugu muntu ewu mfumweyi bamutulawo basabu nzonzi bakamana nunga kwande bajamburiri batumbiro kabanyungi nako bakenga nzonzi bulitoko baka amfuma mutumba mfumu bitina bitini biri landa muntu kiravu nwako yande beno waka mfumu kiravu nwako yande beno wele kachama panga mutimbangi biri kwendela mvuala yoyi basompole mbando na mbando kuza muchumfumuni mvuala kakuji shimba nkutu yoyi basompele mpu yoyi basompele milunga myo basompele misanga myo basompele byo byankama kulu vungara basompele batetera ngo mukanda ngo basompele okuza mfumu nuga kujibonga yandi bukakatuka taralu falo ko katula tarama vanga mabema kasariri nzengolo jubiri kakatuka okujiyengana ni bina kakujibonga sandu chocho basompele tibashiri consacrer son pole hein chaise royal ukuiza niyoga kuji zakala mbanduka mbandu mboko takuza motandu mamo tala ifuire ba vutulu lomba ba vokane ba banso no bate chakchando chakakatuka sale babongele dimbu tibele motandu mo biji kotosa emu chamona ngati baba masika mana mafwa mana mayingana ipusa batako push buna kakubela mu mpumburu kabwe kubela mu tubele tutu mwako ni manzo ko menjeka ibu
amba jankanu yoga wakanani kimpumulu nzengo sama na bwamba jankanu lumbu tatsaba pele kota zandu ko ikafoncha zandu kantano muchocho bakubaka babona kusoma mbasa bachima bulunugo bakujika wa moyo bakunini muchibatele nkumbu nsanga nanu wanaki mpumbulu chimfumu kadiri kabakela mu mpambulu kuna wachitumpilika kongemu mushi kabwabo oseka bukavumbuka kaluto ndejo wakamfumu oseka bukavumbuka kaluluka buka banza ko muneke ne bucho waka ibu ni mwone peta kwende bukampe ni busabu nsa mekampe ni mayiri kama yirika kani bifulu kwa bibi ndongo kabela ko tunga bifulu tunga buna ko tsimbakiri miliyari zani ikabo yakanje kasumba yakanje katunga ubakiri miliyari za busumbiri ntete watunga yonzama batoko yonzama bandwenga basungamane bakota shoni bijiba mfutupu bakotele shoni ngana bunsungu bobona ingeta bomana yireka bwa bunsuni banani balintala mana butini bishini tsantsa bimbangi utalanda kimbangi muna muntu dzimbu ka bete mebu nimona malanda bakasire bobu mebu ko tula kuna pinjele yireka mpargani bijimbo yimoshilo tingangi bakasire bona ngapo tazungu ngape urika mumpila yange kani tukutala kanda dia makanda mekoko kababele tuna jimbo cha kimfumu kanga muna kanda muna wona kwa ba mfumu niba nabasimbaki mfumu chokwate kana bakaka benaki mfumu ko bunga ya de famille royale makanda mekoma kimfumu mabamfumu makanda mekoko mabanzonzi makanda mekoma bamvwama makanda mekoma elusantu mpila kampila mbugu na kitatetu bakanda mekon kari ngolobeni ubutu kula muna kanda muna butankari ikambe bisolula kanda bisamburi mondo katakwenda timfumu mukanda mayelampe mukanda bunjonzi pe mukanda mulonga le longo kakwa nsiangu bubela ntama mukanda mo bete timfumu katenamo mukanda mo bete bunjonzi kabonamo mukanda mo bete matuka nchana chikabina nkari kenamo jina babele dinga mutu mwana sacha betu nga bubele kuma bamfumu bubele nga baba mutu wana chichineti baba nzonzi pele kwa bwe bastariri tala nzonzi batadinga batani nale ni bana bonzonzi mwana babonge lo bele kana ko nganga lemba bukakota lemba bukakwende jimbo chote navundu mukamu yandu bochi vundu mukina bukatakwe landi nganga lemba bukataba malela bukatakwe zamtakwe yo kama na temo sabu nsungu nganga lemba yo kama na kwabuka niyande kekasa shisa kana chinichina yandu katona chinichina mukandaro mpebekana na nzonzi pele ko kanawo na kanawo metalanda tabika toko kwe kotaba mutumba mu tumba bwana kotele ku l'école bukata duka ba mugeni diplôme bashiri tese byabe ncho ninga wona wafana muba musati mbangi etiti lonka ka longoke nyana bateleti walongoka wasungika ki salu walomba longoka tenga masaki salu mbuta sesa ka kwa pam bambuliki nako wasantu moneki ntango akabotika beto katuta maka shila ngulu tandi kwa tutateketela kamunweto kwa jenena katutambe sabu nsungu tutabeteketela buna peve ya koka kwa bena kongo muna lumbutina mulumbutinyi bakula tubinda manemu bakula bau nitu za kotu amboka beto tashilena nitu wajafwa yikaju beto ni botu tata ni botu asa mpeve ya botu tashila tajeno mbishi ya mbanji talubukenu na taluengenu tatushira mutalo cha busabu sakwe chama yirika ko bungu mpeve zabikisa peve luengesa peve sungika tabena kumadzimba tadzimbitileno mboko takotene shoni la méditation et la concentration tabeno mulu wawanu nabisimbi betu tawateti bunsungu ki mutulu wawanu nabanato salu wawanu nabisimbi betu la tata mampunga katiletu na mpeve ya koka mfumuki mbangu lubote tulu tabakuleno lu ntauma lone na muntango ya uyu pele ko mungenga lubote tulu na getu lendu wa bakela muntango ya uyu yengo la kwata ko yengo busabusa kwa tutakwesa tawune tutabaka bwe nchato katako be sumbi mu sumba mipata muntu kwa saririno kawa le sumba mpeve mpata misadiri muntu kampeve tsela chimbange cha mpungu tu lendo nige tula
ninga ta suma njimbu cha mu tabikila amboko na wule ta suma mpata mencha banki ta ta mpungu mikwenda Banza muntu nsumba kwa bukuri ke. tutalande buna ta sena ma yela muna mutu wana mavanga mamboko matatu mpungu tu lendo tata mpungu kasalabi yumba ko kasalabi zobako kasalaba mputuko bete baban soni ngango pila mushi ka tumama na kutulombo tumama naka nsango nkono kwe moneke akatide tukwe kare ke manima tilumu futubana luza tatu lemba naka bitina bi chini beton sungula babu ta tikirita binga baka kata sira na vivre luko ta muntu vivre laka foti vivre laka nyana ba tele chukuchimba beshoni sikama siama tantamana siwana nyata matamu munoka kutamema nasala mupeve kumra mina kuteke landi kabwebe bugerede bulu vutukunja chuvu lutukunda nda mambo amboka batata ngeni na bushiri bobo na begi shimbiri na kutumisho na tando tena ngene bulu vutukunja byuvu ngeta bungu bila sasa lutalande musamu muntu kokela ke uwa batika titini lwenga bakula samu nzaki mpeve utokotuka butukile munzaki mpeve ukokele muki nsuni kabu ukoka muti nsuni babingi nwansa baku nwansa bunga babinga ko bakula nyana batele buti buvuga nkari na zengi ndandu mayuma ni minsuru kwa kabu lana bulusunga mana wuma lutula beto mpeve ikokele mu 1921 isiri lulendo kingunza kikokele kisongele mavanga mutokonchi wa mu kaka beto na beno mpeve yi kokele isiri timbange mukumria nina dempamba kwa dina kuma dina uma pera tu timbange tina nitina tishirichi tochitungiri malembe malembe nitunga takwe tungi mutsakumpanzu nzinga bonso kindongo mazayuma maya amupe nkumira mina ko beneri kokele bana basansu munaro bana basongaro ntila bana bakutikaro bana batungaro mbokani bolutungila yana tukata jinga takalaga magambo bonso atakati formulaire ile katata mpungu tu lendo konso diambu dikoka enda bonga formulaire ina taluwa gono goluna musa remplir formulaire ina biaban se créer dans sur le monde yirika ninjila baku de lumbuti entreprise ajingizeko de on accompagn jubla entreprise beaucoup bakar renseignement le ministère de l'industrie tata ko bakolo dokola ci préfecture de niveau de ministère de l'intérieur baku geni condition jubla entreprise et bi baka ge condition je no vraiment ça réussir formulaire ina sur remplir condition dans sur mana gana bateri basunga mana ninga ntiba saka bashira valider basa valider bakugene lufi kanyiri bundu kwa critères zekoko uminima na lungisa critères za buzina luvelo na bakugeni nzila ndepe ukandari bundu nyanto tumya muma zulu vula ake mpeve nuko tayana critères tama silangolo zaki nsuni kianti mikangamanto tu mikangamane kumazulu mbangiza ntoto mbangiza kumazulu kange chichincha mbangiza ntoto apa nungi subungu bantu ugeni pata myaku rimana lungisa amboka chichincha mbangiza mazulu cha lungisa kuna chikaba diaka nsweki ku tabibu nsungu munabu nsungu neni bana miliar zani mtungiri chifulu chani bya nsungu bana ndika bantu kusambe ndika ndika ba nsuni bantu bakuisa mfila kani mfila ndia amboka ngana mu miela myawo tatima netama tula buneteka na bagire chulu veko lwa sansa miela nya bantu nitunye nya sansa kwa amboka mwela ka muntu ni muntu akusansa akamwela muntu nandi then sarlango londe baka kanta bindo kondeke kamuseke ndele baka kantinji sansa njingana bala bajiri kwa kacha batula ngangumu mpeve ngebeni tilembo mukulu tili kweta jingiri ngebeni mumpaswa tili kanishikana kwa nawo nigana batiyanga rukunga nitu ya pamba mbo mwela Mwela nye ya ye. nitu ya pamba mbo mwela Mwela nye ya ye. mwela nye ya ye. Mwela nye ya ye. Mwela nye bonise. Mwela nye ya ye. Ingeta ni ana bateti tata na mama nitu kwa babuta kaka mu timako. Meni bana mangozana za jingi mwana tina kazulu kamyo muni sumbila argent de poste 100 000 ka nga na par semaine pele ko par jour bombo butumbo bakwa
Kacha mugana ndwenga. Tamushika masamu mpevi. Ntamana nzumaya ka bala mitandu. Tase no mayela, tabakule no mpevi. Be toki chini ka mpevi ngura ngolo china. Mpevi koka ya koka. Yasa kimbangi mubantu bena mitu. Ekuneka bere tutumu kineka morati lauki. Makuku mama tatu. Kongo danteto la bakonda bafuka basala. Pepe ka yuomba. Mpasisi na kazi uomba. Kamda na misamu. Kanso batu kengi nzila buchileka kabakanga kabwa nzila ko talangura shimbiri la lu shimbiri ribo. Mwinde kabaswe kakabo talawona wa nama. Bulu sweke la mwinde utama nama. Bwisi katsobo bwe mweni kapele ka mtsukulu yilabu yila lana bu yila manaka ni mungenga mulu moneka ni mwinde muri chuma tsukulu mwinde utama duka ga kinga ga tula buna yana batanga Komo kembango ningenze tilomba Utunata muto ya lofolo kolo mutu soko la pebe zambi Fomo kembango ningenze tilomba Utunata muto ya lofolo kolo mutu soko la pebe zambi Mpeve ami babingi bazoma nayo kanu ngenzi mwana wongako Mpeve ami babingi bazoma nayo kanu ngenzi mwana wongako Fomo kembango Ninge tilomba Oto na jabundo ya lofolo kolo Oto soko la mpeve zambi Salukyami babingi batudanga tukalulendi munawongako Salukyami babingi bazonganga tukalulendi munawongako Fuma kembango Ninge tilomba Oto na jabundo ya lofolo kolo Oto soko la mpeve zambi Mwenda ami lutamburiwe na lazulu londe Mungu twali sabandu babo Mwenda ami lutamburiwe na lazulu londe Mungu twali sabandu babo Fuma kembango Ninge tilomba Oto na jabundo ya lofolo kolo Oto soko la mpeve Ngeta lungutu tamburi mpeve kimbangu Kayati mwindandi mpevandi zoma nwane saba bon soba nwane shoburi kinene tu yaniki ben te kiriko jokiriko swam te bim ko bolo ko mvula makuma tatu na te lumbu cha mafwa condamné à mort wa musile bantu wa kinsuni ka mwindandi razulu lunde lutulawo watsamika bantu bonso kutale matata ntanga kuna ma zulu ni beto bantu tamburi mpevien to songa kimbangi kama kedika ngati batutangela nkunga watiriti Tala kya ni babongele Mutari na mavanga makoso moto Sole wangu ifila mane Munambanza ya kongo Kitala ni babongele Mutari na mavanga makoso moto Sole wangu ifila mane Munambanza ya kongo Mapikula kimbangu malungane Munambanza ya kongo Kimbangu mutulengese Munambanza ya kongo Mapikula kimbangu malungane Munambanza ya kongo Kimbangu mutulengese Munambanza ya kongo Kitala ni wabongele Mutari ya mabanga mabozo mutu Solo Munambanza ya kongo Itala kya ni wabongele Mutari na mabanga makoso moto Solo wangu ifina mane Munambanza ya kongo Fumo kimbangu mukafofele Munambanza ya kongo Fumo kimbangu mukafofele Munambanza ya kongo Kitala
Janatanakani mabongele Mutali ya mabanga makoso moto Solo kwa mwefina mane Munabanza Ingeta balongo ti Libunda balongo nke Inga Kongo Dalimba Kongo Rambumba Kongo Rampangala Nimu tantamana tonena Fwari tujiri ya bakulukulu beto Taikeno dwe Katusira mabusabusa kwe Katufutani bakulu munzela kulu munkoboe Kutusiri koshiku tutukiri Kutusiri mbuzunu kututa Kwenda Tafundu munene biya fuila Bwana Gatara fuila tukonu takombele na dwe Ntangu yufone na yi Lungiri Tasenu bunsungu batata na mama Mvumbu kulu Entomono ngati ya shingana Katusani kwa nsalasani Katusani pensi nani Kata dzingeni taluengana tabakula Songe no kimbangi Kia kanu ubuna bonina Nsangu batama kutulomba Bao basilisi saki Salu Yeka mbandu ni ya beto Yini mbandu ya beto Chita saleni Kanta salu tusonga Beto mpita salu tusa Shisa Ngati kwa kuiza mpivya bongele Waka beto mpivya tete mania Mpeve tutumono ya dzimbi chila Tutumono ya dzimba Bwabu mieka Lusansu letu lota yomboka Bakulukulu beto luenga biri luenga kasungamana biri sungamanaka niyokele gabe nana kubata kwenda membandu kambandu biri fokasaka bidukisa kankati mosi kabwabu yandu bakafuili bulubele benyo bole kawa bagala bakabingire fwa kawa nkento bakabingire fwa bamuta pemba ngatika yamburu bwabu sumba dokata ko bya sumbi ngana bakulu beto mipata biri teksa kuma ntwala ambo tala mipata kana misumbile bya bantu nibo kwasa ubiri saka buna bitini biri suka ka yandi ubwele chakendi yamburata ko mu yamburila ngeshiri ngepe yamburulu kabu beka sumba baka sumbe kama mpeve ngana mpeve gole sumbe kututau yana kwa tamuna kututau kuti yakala kwa tamuna nuba kwa tibinara kabuzena jiti sakilongo mukumira mina batele ti tumamana Mikangamana toto, mikangamana mazulu. Beto tala katula tu katulame. Buna ndolo katufutu dia. Butu dia ndoloka. Bonso batakati réglementaire lu yirikiri. Récépissé quand tu bundu lu yirikiri. Assemblée générale lu vutu sa. Tala mi chenwe sobalu sobani. Bulu sa assemblée générale lu sobele mi cheno mina. Tant que le sera assemblée générale ko. Muntu kakwizani kaka kushirike bokabu babu buna nsango batamata mbeve ke mbango tatambule no tabakule no tajimbitile no na tosalile no ngaga tokena botsa nsango za jingi lumutu tamazonza nkembo wekuwa ndombi za jingi kuba ngunza nkembo mpeve yako kalo si avril 1921 amboka mu lumutu nchita kutukana ba ukimpanza banwani wafo veleti kani pasita bwa ndombe bukatala muna mundele boko zonda mundele ndele mbokala kunti yako ndele mbofuka mana ndombe kakutuma muna ntangu na 1921 ndo tamu samwa mpela ya huyo kuma mindele ndepe ndombi kawa yandu waka duksa balo kwenda kumtotomya bawu bakamba kwa katamana kuna kawa futu akala kumana kochi zulu nikuna zenina kawa kuna kana kawa kuna kana tawe kutufana bakuzidingi kwao ni myami tamamuka mboka beto kani chitutamasa beto wansoni nimfuila ndia kwa tokasa wombela kwa tukwe wombela tashimbaka na lusansu letu kama nkulu mansoni kani tatabata jila shimbaka na mungu lusangandu mchila wendi zulu wakwa tita yule no peve yina ya koka ngana na yako bele kufungi mbangi neno kampe ya esugina ngunga chibetepe bunaka bututu mukabole kota kubolo kote mfuilo wako bumuni boka yako kala peve yoyo uyi kare samwa mu bote peve ni boka ita tantalanti bitini kwa bili beto ta yombo ka bitini be mbandu ya uyi nga chita manisa saluto ta bamputa mbunzu mbangi Sinanchi bungungu titinitila bwele bungu tanwani senobu bungu bo gato gati atingana na chimbangi tineti
bukaba mbizi na buko chesa meso bunu meso toka chesa tato wonu mapamuna kuyemba Kama nusu goga ama nusu mapama. huna batata na bamama sabakule no mpeve yo tasale no mpeve mo nsa kumpanzu zinga katufota ata mwana wonga Alombeno, lombeno, alombeno, ingeta batel tulu sansu leto mbongi ziriko niko biri longo kelaka luzabu ambongi biri kwela bakilanga ambaka mbongi kweza yenda mfumo za mbongi ni ba nani balubula basansumuna basungika bakwezeka batumba bazangula ni banani mu mbandu ya uyu tutavuto no dinga mfumo za mbongi tatumbe no mfumo za mbongi kako nako chubunufumba kanje ka mfumu mbongi wagwana tubinda menemu wagwana utumana yonza mabete bamanse nutu talasane mikayulu talasane bijimbu mboko tusompele una lenda bama tuntwala kabako buna ni landa na mpeto kwe landa ne buna saluta tingi tatiri neto mayela matulomba nilongo kele matinzenza kabubya kwako wakuna tanchinu wakutusamala ka chikwado chakuku jimbakanani tachibote bonga ba bonga ka bete byaba ntutuguru mana jimbakana tole bonga kwa byaki nzenza niga tusukina toka kongoshi kankanda mamba batela chasete dosula na pe do mamba makwenda nchinu ngepe wele nchinu mama kwenda malembe ngepe kama malembe ma tubi kuiza kulosa kumakanga ngole losa kama kupeno goshi manu wendo kunijima yima buna sigama tufoti sigama basigama bado wisane mpeve yabo mpungu tokake kulumu mbandu yawi busabusa basuka magambu majigama mpumputi kasungama ni bete beni tusalasa luchuchu kongo kadi kulukulamu jelaria sompako kamuti mbangi chandi ni mpeve yo ya koko kwa bakulukulu beto katufuta kwa ya tombe mu tombako akatiri yeto yinina bungu bingu la kimbangu mumaterika mpevina yala yiku yala butuntumuka ubingu la bichua mumakerika mpevina yala yiku yala ubingu la kimpavita makerika mpevina yala yiku yala butita beno gatezo tineti tamakasana kena bisimbi byetu bukota kusangi bakula lulendo na bisimbi ya kuma sangi bakugana mayela maneni sarela bilongo mumakayamo mekoko mumiti
mubibula byo kwa byanka makulu mboko mpa kutela kuncha mtoto ko kancha biema bieko babu ya basabiri magele mama mtoto muyuleno nata muyuleno mpeve meso mabuka pamuka meso makimpeve pema pamuki ningata tumobakula mina mboko tazangu la ngango na mbwenu ngato banalu zabu bo bawu bayirika kabima byo basaka bawu bakula bya kuncha mtoto boba saka bo ngeti bitakumanga ngentongoza nge za furi kwa zena za bawu ngura zao beta landa utatira mama Beta. beta nsoni ntongo mpila moshi menga pema moshi kwa bifimeni tubi moshi kwa bebe nikanda meni tukamya ya swaswana buna tajeno mbiji ya Mbanje. ndombi ngana geria bwila onzira batukanga kabwa bunzile ina ya mwashi bumuti mbangi tata monika ndombi zeko sta tuntumuka mafanga pe monika mata monika bima bata selebe ntisi bandombi mpeve ndombi seleka tasa mama ndombi luengesa ke kata luengesa beto kwata kwe karsi bunzonji kuma nima beto kwata kwe fundi kirindia katubagana ntangwa yingi ko yakotaka shoni katubagana ntangwa yingi ko yakwe jimbi tatu tamuri nkumbo bayirikila choko ni salanga to tulana ke bobolo boku bakiri kera ta kele be ko yirikila wokuza ku yirikila kana molo bakan tangu ni tse ni magombele tabena nzaki wo sare chuboka siri wo sare tima tibela mutoto ntata go yimi kuzulu tsele bitini babi la ngana mulu muchimocho kaba beta na bena ndombi ko betu tatsika butata banza bingi yilama lubutika bubela masiko bela ko lembo lokwa kaba kaka mvu siri sisa yandi boba takwilani bisi bonga nemna mbandu tatuzi yoka mboko samuni zangu zangukiri beto kana katunako beto Banza kutagira kampo baba kumona ndio choka sababu katika salatu no kutaka ni ndembo betalanda ngemu bakuri titineti wabagange kaka kanti tineti ko kutacha bakola kungwala chaka bakuri jana tacha mayele meso mankutu kana jiba ka betina muneko kwa menene mekwa ka lemba nika be kutata butseleka ko gomba jimbo ka tukutasa baka mofutu kwenda kupataka ni ka yande kunengango sibena mkushika wonga tule pushi lo ndukuma twala shiri bwimi bubi talubukana batatra makana tama urima na mwangana boka bakirin kama boka monekana nuka fule ba mfumukanda nimekwa kona muntu wakaka kabunzonzi kenani nabo lusabu kenani loko kawona nika baka ene yana nitsa kuma lusuki na nikumburungulu nzonzi mulungu mvukano yakana mulu mputu batasela bunzonzi lusambu luwakatsira beno mulu mputu talasila mboba nkaka senu niboba sala nibo singa sala lusambu lwawo zenza lujitula katsira lusantu nichandandu loka baka nchamputu loka baka nyagata mulu santu loka taba yirikila la manapukana banzenza mulutoko kutsika mukigata lutelen sayempe ko ba nzenza ka beto mana banzenza lusantu tulosele nikinzenza ka tokasa bawo kwa batama lenda ngikutabaka kani timba ko bawo kwa ta yirikila tekana timba mboko bakuyikila timba choto kushika mulusantu la bawo ka tukwe ngeta tatu samuko tata wawa ila mayo kuwa kala yangu mpisa yankaka babongere matu Mercedes hapa beteta toka kungiri utita kushitula kauga wazelu futulo bwamba na bao talorana tamu noki bantu bagumana kara betu basamba nukwata yenda kabu tule tulako baguri mana salamina mefona kane amba jikutiswa fu ko salu ni matu ni mwendo wetu kwalu wiri donc yakani mercredi yini tayele lendi mardi mercredi nikala tukakala urugadi tina mumpimba buchattaba taraba bataba ngo kwankunga meba koyo watu mbi baye bakamundandu bakata sabuna mwatu wanki bachogo na mwiri bukana mzebe ako mube mukonti yangiri petu basamba nu bakala baja bakento bole ndundu balonga na ndundu mwatu ndundu mundosa
donc ni beto samba nu bunatelama bunzonzeli bumanishi umwe 5 minutes de mwatu ka yaro tata akamba atankuma bangula bangu ningofu nangana tata lorati kani yose mya beto balungi sabi kamili bukatelama ni bukazonzeli ni pa fuokole shiri nkunga memo bukashiri nkunga mwini tonga shiri nkunga mungubya sole bunatelama buna bokola nyolo kwana tele wantatu kunchiri nkunga atalora bukafutu mukane musafu no wakanga wa kuna yanzungu unatakula nsafu kuna bukaye kanga makuna ni kwa wila nkunga ukatuka kuna bukajiza tele ikabo tumashiti za bone tole afote tale ndo matunde shimpipa yina Njito. pariso futukate mutata mlongo wakungiri bukatele bukachiri wewe kunlongo wakungiri bukachiri kwa sababu no waizira masembo kupisa Kongo tatu watankuma bangula bangulinga nibuna tokuwa mwini mbonga chatu kwewe panini kimeso dipana ngama goni tala la sababu mukwenda fika mo Tunkumala mukwenda mafutu. Matondo ni muzolo tebwa konso tata konso mama kabakula mikailu myani kabakula bijingu byani kabakula salu chandi kasaratu lumbuti tsanata mfuni tsanata mbambo tulu moyo bijingu byetu yakoka kaibandi nzundu wasisila balaba fioti badete lankanzi kandi nzundu sala tutine nebiriya salila mpeve yo yakoka muna mbandu muna mvuna titabakula no lumbu cha uchi katushira no kaka muchi yakako titi yakaka butu bakemu saba zaba kandi sala tufute no songa ningana batanga nikunga songa no salukila salere mukongo kamana ke golo la wele eyaye Babolose songa no salukila salere bangonza kwambolose lo wele eyaye songa no salukila salere balongo kwambolose yaye ngeta tutala sempefe muna lulendo lwanzi talwenge no tabakuleno mfumu kimbangu wa telama mfumu achuwa wa telama bobanka makuluba telama betempe buti tatela meno bulu sansu lweto byobe tunzenza bitama longoka ko bete betekela bungwa jibwana lu sansu la yilama mwanga saba yilwa mwanga sa kamusa mwako ka tafuto no kutaka sabine bya bibote bine ba mwanga saba bebi cha bindiriri ka bya bibote bya futukala akati jeto ngati tafundumuka tata katusako muna biole kwa bibaka talaka lusako muna ko nimu yasu bete butagombesa byo muyavonza kana tatikana mu yasu kata sala ko lusako muna buta futo no kala magambu tata katusila levu tata katusila levu ngati ka futukutu sakumuna ka futukutu gana bina bya fila bwana Atansila levu Mvuto kwa ija Ena kotele mumbanza ya lise Sila levo mvuto kwa ija Ena kotele mumbanza ya lise Sila levo mvuto kwa ija Bela kotele mumbanza ya jise Kotele mumbanza ya jise Anilinda ugusia misa Bela kotele mumbanza ya jise Anilinda ugukakula Utata sila levo Vutu kwa nija Bela kotele mumbanza ya jise Sila levo Vutu kwa nija Bela kotele mumbanza ya jise Kotele mumbanza ya jise Anilenda Sila levo Vutu kwa nija Bela kotele mumbanza ya jise Sila levo
volosere kwenoko bitsuwa lwekimufundisa nzawo tata Chilalevo voto kwalija Mena kotele mumbanza yarise tata Chilalevo voto kwalija Mena kotele mumbanza yarise mfomo todamu mfomo wotamu Buyakala moko mako Siya kusadila mfomo wotamu Buyakala moko mako Siya kusadila Maya sarere Takachina Nuko Nandu yo ya beto Ena kumbongoro Tamaya sarere Takachina Nuko Nandu yo ya beto Ena kumbongoro kumabakanga ngunza kabezi moyoko Kumbongoro bakwenda Kazanga yatia kumabakanga kabezi moyoko Kumbongoro bakwenda Kazanga yatia muno yakanga Moronje na etata jani Dianyon sotola muno yakanga Moronje na etata jani Dianyon sotola sawoke mwezi Mono kibeni Saoke mwesa mbe sawoke mwezi Mono kibeni Saoke mwesa mbe Masumo mabedo kibeni Tojejejela Masumo mabedo kibeni Tojejejela tata na misambe Bena Oh Tata na misamida Takumama satana tata na misambe Minda Oh Tata na misaminda Takumama satana manu yaye Maluga Baba seko mono ya indombe Kaluze iko manu yaye Maluga Baba seko mono ya indombe Kaluze iko kweza mama wandome Seda ningana Kongo seda ningana Seda ningana kweza mama wandome Pepela cha pembe. Nengana. Kongo seda ningana Seda ningana serani Kongo seda ningana Seda ningana Kongo seda ningana Seda ningana kofomo tota Kana ya moko magu Siya kusadila kofomo tota Kala ya moko magu Siya kusadila tamaya sarere Satana Nanuko Nandu yo ya beto Ena kumbongolo tamaya sarere Satana Oh Nandu yo ya beto Ena kumbongolo kumabakanga tata kabezi moyoko Kumbongolo bakwenda Kuzanga hatia kumabakanga ngunza kabezi
kozanga rateya mono yakanga mononge na etata jange ndiyane wonsotola mono yakanga mononge na etata jange ndiyane wonsotola sawoke mwezi Soma mono kibeni sauke mwesa be soma mono kibeni sauke mwesa be masuma mono kibeni tote jejila masumuma beno kibeni tote jejela menda tata na misa menda takuma masatana menda tata na misa menda takuma masatana Manuga Baba seko bono ya indomie kaluze iko Manuga Baba seko bono ya indomie kaluze iko mama wandombe sera ningana Kongo sera ningana Kabeti moyoko Sheba yonzama Kongo je manja Kongo je lolo Kongo je manja Kongo je lolo
muyendela manenga Fumu kimbango Wafyolasa wapopo Kabayare Wamuyendela manenge Binakya Kaje kabula mukule Saula malu fumo Gwensana zakue Kaje kabula mukule Saula malu fumo Gwensana zakue Mutazabato Zibeti fweza Mubakondolo zote Mamenifuka Mutazabato Zibeti fweza Mubakondolo zote Mamenifuke Binakyaje Kamuna mukule Saula malo fomo Kwenzana zakue Kamuna mukule Saula malo fomo Kwenzana zakue Ndongi myapongo Tomo myakela mfomo Ngatema tosongi kempi na kyare Kamuna mukule Saula malo fomo Kwenzana zakue na kyare Kamuna mukule Saula malu fumu Kwenzana zakue Inge tanto tombange kumazulu mbange. Muma momu naluve mumbambo kulu moyo lumbu tempele ya uye. Wabinga paka magwa. Wajinga mjamakela ka nchobo yabwa. Mpeve yina songa timbangi. Mtangu ina mumbandu yi. Mpeve ina yatu katake kulu. Kansoko washile tumfuna na chinchete muya. Mzinga mkuu kama mampulu wa tuntumuka. Wata mpanzwa nzinga wa tuntumuka. Boko jaluwa babonso note ya vitakanga. Mama futa fuya. Mama kama mbangali. Kambe wune msamu. Mama kimpaji. Mfumo kimbango fuma chwani boka aba kama kuni. Mubitini bya bonso ni. Ndombi wateka tizengi wateka zoba. Mpeve ya fuila bwana. Wuni yao. Toka fundo mnagata fuila toka kombela. Komba rwashira timbangi mfumo kimbango. Nidatu kata lomba da tena wamudu mingani. Mukomba mvuza yo ya manjari. Yeti kombo kamu na lulendo la mfungo. Kasisi kamu nitu lombe. Uchoka na ntu kumira mina. Kayana bo yana sanda. Kasonga mfungo. Mubitini bya bonso. Kwa beno. Noiza yale mtoto mya Kongo mtumfuna mchinchete mwambi. Nchine za jepi. Zijala mpepe. Mulangu. Mbao. Mtoto. Kombo kamu na kombo ka. Na beno. Yakinzenza mtumfuna mchinchete mmakela. Sabu nsana kubala bakongo bala bando. Kasi nshika munu mpeve mpungu. Mbungunza. Isiti mbangu mkumura mina mtanu tati. Wetulomba mfumbu kulu ntomu mkucheleka. Ezi msasala za mwona, ezi mbangi, kwa tata kwa mama. Ningangu soto kata lomba. Makaka zetu, batiningi nitalaba sukini. Nimu kwekeli, kata tenta ntao. Ini mbangu ya bedu. Golo za mwona to kata lomba. Antoto mbangu mazulu mbangi. Talani ga antoto ame kangamana mchufuna mchinseteko bena Kongo. Mto kata lomba masutuka. Ngati kuna mazulu mpeko wa silaki mbangi mpeko sutuka. Ambe kuna bantu peli lendo la kanga mantoto. Te kuna mazulu. Boka tatu. Ni wena waluzulu. Bona bwara na nzila. Geda bwila. Zuba geba bwila. Mwelo ga washugukila. Mwamvu yo watetukela. Bete bu mwamvu no watoka londa. Mwelo wo watoka kanga. Bulurio ndatoka shika. Kabo mbulu boche baduka ngata shika mu sapu panzu zinga bonso kilwa msema yalo mu zinga kilwa ndu mbasu da kumira mina. Mpeve kumira mina. Vilasi wa kumramina, mbangi wa kumramina, gata bangura mbangi wa kumramina, musansu beto, dwa, mbongi, mfuma, zimba, mbucheleka. Tata kama samusako kama yiri. Lakita lolweti babingi batuntumukini mbamukila lunguti moyo.
Sompo la mfumo kimbangu. Kamu champilea. Abenkumbu kimbangu wo. Nitu kimbangu wo. Lusansu luno. Nsiru lusino. Jimu tino. Tate betu kutoka lomba. Ubele ngeta bakula lumutimu jimu. Mungu talamu muntu kwa. Eka muntu nakono baka nani ngule nakono bya usubuti mana bonga. Kata la mutimu. Timbangi mutimu ne ka futa mbunzi. Sina chima monso. Pemba ngura pemba ya mbunzi. Kusiri ko shiku tukushi mbunzi ta kwenda. Bena bole duke bunda ne kwenda la sala saluteni. Fumu kimbangu fuma chua. La tambula musanga vulu mukimpevo ko yakimpavita. Yakimpavita bango bonga la musanga vulu ko yavita kanga. Bunda walombela mama futa furia. Unachimbangi mama kama mbanga vitata mbele mazu. Buko na boba kama kuzi. Mpevo ya bumbunza toka talumba. Tizi ya jalo muntangu yi. Nsiru zo sire zalungana mama wa ndomi. Eka ni boluteli lolo ni lolo. Nyamuna ni mona. Nyawani wa. Nyazaba ni zaba. Peve zabiksa, peve bwengsa, peve sulika. Mukimeni yako na mkimbani yako. Kabu sabu sapo kama yiri kako. Kabu ngapeti. Tangula gana ta yaya na. Miona batutanga na nkunga. Baloge nanzanga za usatana bobululegele minu mubonga zo balabani jaringe na muna biluke no bukizezele balabani jaringe na muna kiminuke no bukizezele baloge nanzanga za usatana bobululegele minu mubonga zo balabani jaringe na muna kiminuke no bukizezele balabani karinge na muna kiminuke no bizeze baloge nanzanga za busatane bobululegele minu mubonga zo balabani karinge na muna kiminuke no bizeze balabani karinge na muna kiminuke no bizeze yanda benda mukundeo ambemba wele nzungane Zungane, Tululu Fuma, Zungane, Mawele, Mbembe, Zungane, Tululu Fuma, Ambemba wele, Tululu Fuma, Ambemba, Zungane, Tululu Fuma, Ambemba wele, Tululu Fuma, Ambemba, Zungane, Tululu Fuma, Zungane, mawele, mbembe, zungane, tululu fuma, mawele, zungane, mawele, mbembe, zungane, tululu fuma. Kambemba yantu zungane, wele kinzenza, lusantu la banzenza la lungokele, nyabanzenza myabongele, siribya kiminu, siribu ankama kulubabo, amboga nigegwena, ninsa ndandu bakiri. Ninti tashika la mutandu tati ka yansinge wona mfuma ku wila to wona mfuma ku wenga ngo zakho mushila nsilulu tatomba mfuma wo ni watele woti yola aya mbemba yola aya mbemba yola aya mbemba yola aya mbemba aya mbemba yola aya mbemba Tanguliza ngunza mumpeve akampeve ngunza kwa yayenga amboka boya sa mwana ngunza nibijiru kwa nibiya wula kwa nibunsana kwa babongele kumwe batenge bete ni bala bansana tadileno teta ntangu tata sakumuna diaka kansoko tayana nzila minatu kufufuta katako fufu mukala magambo tapakangura nzile yetu ya mpulusu ya lunyakusu tala bimbe fo bikotele tala mfuyilu shikotele tala malema makotele tala nkagumu tala kwa mtala tita tu chikotele bizuru kalushida ko luko kala bikoma na kunanti makalushida ko kambe mwana kongo mwana ndogo mwana ngunza mulizolo la shikishiki kapeni wa butata mwinge butata kudibeli
tatika ngumbi za kondo nsala lijila mu lukuku tata ninsala sitoka talomba ngata kutokuna mukatata bonso kuna bando mtumena muchikwa itata mutini byabo nsuni tuka mumpepe mulangu mumbau muntoto miyonga benga masanga masesi matari na te menga mama tsamu kama wakakazetu batatu kwa mama kwa ndele mtankwanta mpeve ya vundumuka mwana ngunza wana mumpeve mwana kongo mwana mumpeve mwana ndombi wana mumpeve mpeve ya ndwenga ya manyela mpeve ya luzabu mumpeve sabe kusamenge sasuri kaka tsika munetu dombele mumfunja wakatuka makutu bungi wakatuka mumeso dimara katuka katidiyete yaki vyema tu dombele muna bulenda mpungu kwele vuko tukule lumu chito siri kimbangi mumpeve ya ngunza mukongo mwandombi munza ya mvimba yakanga matina sutuki nyine mekimbangi nyamakela tunahungame tamakulu masomo kwa lomu ngajiri nani tu basabuka kamba bashisani tu kwe batine tu banezo pele yebeti tu nani tu kukonda tsinira abansi nimvumbu kulu ntomuno toka lomba mukilongo mazayuma yada safu panzu zinga toka muzonzi kilunzi eni mumyano sonna mabonso batata jubla sakumna lusolba mayela tulombele lusolba mpandu tulombele lusolo ndwenga tulombele lusolo wabichina kabichini tata safu mpandu zinga Kongo tirafungu kama kwa masula ndombi tia tento moke kama kwa masula bana bakanga bavunde mukana babasha tumfuna bana takukinzenza bakala mu ndinji tukajaka mu Kongo basalasa lukyabo mbako mtitazo batula mwamu nsimbi batula makela vaika yakala kubetuka Kongo la salamu kimenekana mu kipanza cyane ubucereka bandongo kwene ngo kutumuntu n'umuntu n'amasonga ingeta Fumo bichua wafwa ngana mbongi koza sale Fumo bichua wafwa ngana mbongi koza sala moto kafako ngana mbongi faza fwayaye Kuria moto kafako ngana mbongi faza fwaye Fumo bichua wafwa ngana mbongi koza sale Fumo bichua wafwa ngana mbongi koza sala Fumo bichua wafwa ngana mbongi koza sale Fumo bichua wafwa ngana mbongi koza sale Fumo bichua wafwa ngana mbongi koza sale Fumo bichua wafwa ngana mbongi koza sala Jola vila Mono moto boloko bolonjola vila Mono moto boloko ye Fumo bichua wafwa ngana mbongi koza sale Fumo bichua wafwa ngana mbongi koza sala Mbemba kenji Tololo kyandi fuma ya ye Mbemba kenji Tololo kyandi fuma ye Fumo bichua wafwa ngana mbongi koza sale Fumo bichua wafwa ngana mbongi koza sala Jola vila Mono moto boloko bolonjola vila Mono moto boloko Fumo bichua wafwa ngana mbongi koza sale Fumo bichua wafwa ngana mbongi koza sala Bulongo tsi ibundu nke Kembo ingeta mpeve kimbangu mpeve ngunza mpeve Kongo mpeve ndungu tala wasarishi bantu betu mpetana ngango na nuve masarisa pe Bantu tala watela maseba famalu tala wazondisi mababa tala wavumbuli bafwa tala wayirikiri myanka makulu
betu mpetu na love mungiri kami kabona ko ngunza tibo benguria bwana ka yanti bunsungu batulombele ki muntu kangura ka beni batulombele wa unumpila ngura lwa beni kutaka na milembo ishikaka ngoma wadiafwa ikilajo sans tu sompelen kumbwandi kimbangu lunguti matongo mamungi wabubote muzaba kasa ha tasene bangura bunsungu wa beni yikani mbali ya sala misala tubinda manemu musala tasonga mabanga mpasa jingi tumweni ba kabira bakantanga kwesaliko kabetu ntangwe sala yaba tu yenu yatubaki tasaleni yamoneka mu meso baki nsuni katuvutana sukina kwa kundoshi stoluto kwa ndoshi za mutela tatambo katadi yangu tatambo kasala chantango kasala talamvula peni pusa itakwe push talangolo peni kwastawa mkono kampa tutama konoka nchantango kasala ambapo kakaba tamona nsa ilumuchiti bawi na champeve taku watwarisa lina champungu ta salamu bawu bukashimba kane betu bitika muna bete barantu nukuti musi ke muna kese bete mantu nukuki musi buna tita jeno mbiji ya mbanje mulemvo batata na ba mam tita benungura ba ngunza tukalla kikia lolo tabakula numvita tufoti nwana nimbi tutama nwanisa lo santu le tola fula bwani ni kala lubina manemu kala ntimbangi munaki Bangi. una batata na ba mama ni beleneti na lakicha lolo ni nyau tabeni banwana mvita yo bangwala batatu ntumuka bo bashiri ndombi kwambeze na boso betu amboka betu bona bona manima na ma nima takatukeno mu bimbanzila takatukeno mu chimono kwana tabunde na tulunga tavuka betu baba soni kaka tubunda ni tulumbungura moyo kwani letalande Ita. banzela ngwala banzela ngebeni banzela pe ba ngwala tatungeno makanda tatungeno mabundu tatungeno bimvuka byankama kulu ngati twenu kumantwala nabateluzola bantu kata bantu ngonda yisi timbangi makirika tajambu vwa mina no mama kirika kuna ntango ko guniko yobona mpeve kuna ntango ko dini panako makelako ko bantu kwa panako mbubiko kaenda saku mun pananga atindepe wa saku mun peve alusalusu ya yala mubeto matoko bandumba batata ba mama vundumuka mu peve katufutani bakuti ziba ntanto ntikavutani kutu sakanana sitabe ngura bitalatala siba mona mubeto ngura mbangiza ma kerika batamonange nsatunge nyata kuba baka bank nyemunge bantu nya batashila ngolo bapapula ngati balana na ba sarela nuna kumira mina ni kutu twarisa mbangura bitalatala byabini tuwisana Ita. tavumule na lusansu lwetu Ita. nza yampevi tabakulelo yo enka sukulu Echa. matondo mameko